Hey guys, this is Jake e bentornati in questo nuovissimo video Oggi siamo ancora qui su Fraccai 4 E magari non la veste un pochino diversa Perché oggi noi continueremo il walkthrough Che stiamo portando avanti Siamo arrivati alla settima puntata Bensì faremo una puntata di caccia Perché mi sono reso conto che non è praticamente un cazzo Fra accessori come il portafoglio Come la fondina o come altre cose Ve lo sapete non dico più niente Perché è proprio per rispetto verso il gioco Io sto zitto E allora Non ho praticamente niente Fra la fondina e il portafoglio e tutto il resto Che cazzo è sta cosa Mi scusi Ma non è che io posso Aspetta, aspetta Facciamo Non ho l'arco Benissimo Attenzione Vaffangula mamma Mi da muori Fatto Prendissimo Ma che c'è un vaso inter Mi scusi Ma non è molto di moda questa Questa cosa che lei va Lasciamo stare Andrei a farmi prima la fondina Poi il portafoglio E dopodichè La borsa delle munizioni Perché è la faretra anche Volendo È lo zaggio C'è un po' di tutto Lasciamo stare Comunque Per la fondina Per la fondina Il tapiro malese Che si dovrebbe trovare qui nelle vicinanze Il tapiro sta qui Quindi Sì È piuttosto vicino Ci andiamo un pochettino Con la Portacci Tuoi E Namaste Pura l'esmi Don't worry Dove cazzo si esce qua Ok vai Ok giorno Che cazzo è una donna che sveglia brutta Che c'è tra te È avuto un'infanzia difficile Cosa sveglia Immagino Qua sembra le cassette di vino Della vecchia E allora sì Siamo Qui Allora Il tapiro Ci serve un mezzo Sennò col cazzo che ci arrivo D'artapiro Quindi Salve Questo qua è un altro che è inciampato Che staffa mi scusi Ma lo stai virando per caso No perché sennò Ma che c'è con la faccia di dentro Che porcheria madonna Cioè È proprio schifo Giovane Io pensavo che qui in chiarità Era un po' diverso Invece Quella proprio con la faccia Vabbè Quindi andiamo a prendere sto cazzo Di tapiro malese Perché tra l'altro c'è la gente Che gira con dei proiettili Sul cruscotto Che È normalissimo E poi ha una specie di svastica La Pesal Il ragazzo si chiama Allo specchietto Sto messo male Sì perché non vi ho detto Che Sto registrando alle ore 11.35 Quindi Un orario molto consigliato Per fare i video Lo so però I tapiri dovrebbero Sta qui Sì E poi ci andiamo a prendere Anche la scigna La scignetta qua Che Ci serve anche Madonna C'è L'alba È qualcosa di fenomenale Che soffra che È una cosa Madonna Allora Ma che cazzo Di macario Che è Tapiri È scignetta Ci stanno Ci stanno Le scimmiette Mi scusi No Non fugga lei Portacci De te Aspetta No Dai Che presa Ma Aspetta Devo un attimo Cancellarmi delle cose Nello zanno Perché se no Non posso Ok abbiamo tre posti Giusti Giusti Per il macacco Che io ora Sfoglierei Con tant'algo Mi scusi Ma Anche lei Palpa I macachi Qua Le scimmie Mi scusi Ne che Che cazzo È qua Saccheggi Saccheggi Abbiamo presso Le scimmie Mi scusi C'è c'è un mix di animali Fra Fra tapiri E vai Che li sto marcando E quindi Qua ce ne sta un altro Salve Io la marco Sempre l'amicizia Non del culo Vai così Non fugga Lei vaffanculo Aspetta che Puglia la scimmia Poi ti vengo a A trovare Non si preoccupi Dove sta lei Che fa Fugge Pensa che non l'ho visto Anche se Dovrei usare l'arco Però visto che non ce l'ho Che cazzo No è mio È mio È mio Quello è mio Tu No Bacca di una Perché finisco sempre i colpi Il momento meno opportuno Vaffanculo Che fa Ancora a cagnoli A cagnoli Possiamo Che vede anche Che fare qua Io so È il meglio Caccettore D'archirazzo Forse non si spiega Qua la La situation Quindi Qua c'è un altro tapiro Che io Uccideria Qualche roba Sti cazzo Delle coltellate Mori Che cazzo è Ora Ora mi servono Altri tapiti Perché Me ne manca un altro Guarda là Che stanno a fare Quei cazzo Di cani Me ne manca un altro Per poter costruire Quello che mi serve a me Che ora non ricordo Però Cagnolo Mi scu Ma vabbè Tu hai la maniera forte Allora fate tre Qua Io Ci faccio La carneficina Che ho tre cani Scusi Questa è sporca Quindi Se è sporca Salve scimmia La scuoglio un attimo Ok possiamo farci Il Il portafogli E per lo zaino Sambur Ci serve a noi Di ciao Ok Il tapirozzo è morto Siamo senza munizioni Fra l'altro Quindi io Scuogliare il tapirozzo E poi ci possiamo fare Anche la fondina Il Sambur si trova qui Portarci su voi Ancora sti cazzo Di cani Io non c'è più munizioni Se questi chiama attaccano Mi fanno un culo Quanto una capanna Perché Non mi posso difendere Quindi Mortacci vostri Lo sapevo No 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 Se ci muoio Ti giuro Vaffanculo Bello Mezzo veramente Fatta apposta per noi In caso non mi sbaglio Il Sambur è quello Che non si trovava Non mi ricordo Comunque sì Aspetti Giovani Mi scusi Scusi Sì Venga qui Abbiamo l'arco Con quante frecce Dieci frecce Quindi quante raddone Questo che mi viene Un po' della pompa Però Questa raffa Il picnic qua Mi scusi Giovani Proprio in mezzo Alla foresta Così All'aperto Fanno i picnic Loro Eccoli Eccoli Perché scappate Non mi ho fatto ancora niente Pezzi Io mi rimarco E non stiamo giocando a fifa Attenzione Quindi io mi avvicino Vaffanculo però E' vero Vaffanculo Quanto cazzo correte Facciamo i robin hood Nelle fratte Lo manco Lo manco E dai Madonna che robin hood Te l'ho detto che c'è un robin hood Io Devo slaggere Cottero Echilo Salve Quest'anno a fa Che ho un rito pagano Mi scusi No Qua non ci vado Che La missione No No Ho partito la missione Vaffanculo Ragazzi Facci piano Che qua Ne è giornata Invece no Finculato Ah Scusi Guarda il culo Della ragazzina Già Sì Quest'anno a fa Signora però Questi versi Non si fanno In luogo pubblico Pari a brutto Ci sono bambini C'è la Ragazzina Che appena Che cazzo Farò le condoglianze Parenti Poi Con calma Sale solo Sale solo Cose strane Qui su fracare Quindi cinghialo Cinghialo Sta qui il cinghialo Chi è? Chi è che rompe il cazzo Le pagano Sì sì Ok siamo arrivati Mortacci Pop filter del cazzo No Vabbè Ciao pop filter È stato molto bello Stare in tua compagnia Un po' si smittia Ci perde la pazienza I cinghiali dovrebbero stare qui Quindi Se io lancio un'esca Dovrebbero arrivare C'è la tigre Non cinghiale È un po' diversa Dal cinghialotto Questa eh Vabbè Una tigre Possiamo far bene Però non so se siamo un tigre Però io Prendo lo stesso Leopardo Vabbè Fa sempre bene Se lancio una cosa lì Che arriva Un leone Perché prima è un leopardo Nel culo T'ho preso Se scappi però Sei un po' figlio di troia Te lo dico Questa qui Ma sì però Se quelli fanno un bordello Che sparano Non è normale Che non c'è nessun cinghiale Però Manca puttana Sai nei faggiani Io voglio il cinghiale Non voglio il faggiano Mi scusi Eccolo Cinghialo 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 L'hanno ucciso Proprio il cinghialo Scusiamo il cinghialo Così ci dà un po' di pelle Anche se Avrei dovuto uccidere Quell'altro che stava a scappare Vabbè Però ce lo possiamo fare Lo stesso Quindi Magari Tanto per sfizio Uccidiamoci questo Oppela Nel culo Che fa? Fugge La cinghialo Non può fuggire Dalla furia Omicida Di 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 Ajaigale Attenzione Tasso del miele Questo qua È rarissimo Questo animale qua No Vaffanculo Vai mori Grandito Questo qua è raro Perché Sta un po' Cazzo gli appare Quindi A trovarlo È già difficile Di suo Fra l'altro Prendo anche Una pelle sua Perché C'era Che fare Lo lasciavo Mi si è messo davanti Lui ho appena detto Che sto a caccia E lei mi si parla davanti Scusi Questo qua Mi ammazzo Perché sta nelle fratte Sali Sali Noi di dio Sali Che cazzo è qua Mi hanno visto Le guardie No vabbè L'hanno ucciso Vaffanculo Scusi Salve Che faccio Scendo A costo Aspetta Aspetta Magari Le atterrò anche in testa No vabbè Poverito Perché già qui È nemmeno rubi Che ci tengo Il mio Salve Salve Che fa Non mi ricompensa nemmeno No Speriamo che non ci siano Guardi che la difendono Perché se no È una rottura di balls Quindi vediamo se riusciamo Ad alterare Fra l'altro sulla cima In modo tale da Evitarci tutto quanto Con la scarpinata Inutile Che Quindi se io magari Che cazzo è Che mi ha visto Mi scusi Che cazzo Può sparare Ma veni qua Chi è che rompe il cazzo Mortacci Aspetta Aspetta Devo fare un'atterraggio Un po' alla Flight Simulator Aspetta Ok Le atterrò qui Grandissimi Vai No Ci muoio Oddio stava a morire Stava morendo Che il cazzo di trabicolo Mi stava ammazzando Oh liberiamo la torre O fa il trip Della madonna Eccolo qua Mazza che felicità Qua Mortacci Che cos'è Ok c'è stato anche La pistola a bigna Che vuol dire gratis Il dialetto qua Dei terroni Un'altra cannottiera Bene Comunque sia Abbiamo Abbiamo preso anche la torre Saltandoci un po' di casse Qui e lì Però sti cazzi Ragazzi questo gameplay Finisce qui Qui da Jack è tutto Io come sempre vi ricordo Di lasciare un like Un commento E di iscrivervi Se il video vi è piaciuto Vi sentiamo la prossima Qui su Fracare 4 O su qualunque altro titolo Ciao Ciao